Les devinettes sonores de Petit Ours Brun. Tu viens? On va jouer à deviner? Les bruits de la nature. Mais d'où vient ce bruit? Ça tombe du ciel et ça mouille. Bravo! C'est le bruit de la pluie. On continue? Mais d'où vient ce bruit? Il fait voler les feuilles et souffle sur toi. Bravo! C'est le bruit du vent. On continue? Mais d'où vient ce bruit? Tu peux l'entendre lorsqu'il pleut et qu'il y a des éclairs. Bravo! C'est le tonnerre que tu entends quand il y a de l'orage. On continue? D'où vient ce bruit? À la campagne et à la montagne, on peut se baigner dedans. Bravo! C'est le bruit de la rivière. La pluie. Le vent. Le tonnerre. La rivière. Bravo, on a bien trouvé. On est trop fort. On joue encore? Retrouve d'autres devinettes sonores de Petit Ours Brun sur la chaîne YouTube.